Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Кутскомы валтӥсез сярысь. Туэ Россиысь 700 сюрс дышетскисьёслы берпуметӥ гырлы куара чузъяськиз. Выпускникъёс пӧлын Кузебай Герд гимназиысь 47 егитъёс. Карсьӧр поездъёслэсь ветлон дырзэс сак чакланы куро. Удмуртиын та вакыт чугун сюресъёсты выльдон ужъёс мыно. 17-тӥ даурысь кубо но 19-тӥ дауры киын суредам ёрос карта. Соосты утё Сюмси ёросысь Васькино школаысь музейын. Ю-нянь калтон техника шаерысь гуртоослы 10 процентлы дутэмгес усёз. Та сярысь вераськизы Элькунлэн тӧроез но «Ростсельмаш» предприятилэн валтӥсь директорез. «Ростсельмашлэн» кивалтӥсез Валерий Мальцев пусйиз: вераськон мынэ софинансирование программа сярысь. Нош Александр Соловьёв ватсаз на: дунтэмгес вузаськись техника сяна гуртоос кун юрттэт но басьтозы. Улос кивалтэт «Ростсельмашысь» басьтэм техникалэсь 30 процент дунзэ берыктоз. Нош вань капчиятонъёсты лыдэ басьтыса, комбайнъёсты Удмуртиысь гуртоос миллион манетлы дунтэмгес басьтыны быгатозы. Вотка ёросын бакча сиёнъёсты возён склад усьтӥськоз. Со интыяськоз федерал трасса вылын, Кукуи черкогурт вӧзын. Овощехранилище ӝутон борды басьтӥськиз ёросысь «Мир» гурт возёс. Россия кивалтэт ласянь кунгож сьӧрысь ваем сиён-юонэз асьме дорын поттэменыз воштон, ужпум пуктэмен огъетэз ӝутон бадӟым вамыш, пусъё ӧнерчиос. Асьме фермеръёслэн будэтэм ваньбурзэс утьыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Соин толалтэ ини кун сьӧрысь кубыста но мукет бакча сиёнъёс шаерамы вуыны кутско. Кукуиысь овощехранилище 10 сюрс тонна картошкалы но бакча сиёнъёслы чакламын. Огъетэз пуктон интыысь муниципал кылдытэт понна но пайдалыкен берытскоз. Выль ужан интыос кылдозы. Ужтэк пукисьёс Кукуиын кемалась ӧвӧл ни, палэнысь ӧнерчиос улыны выжо. Милям биржа нокин но уг сылы туэ. Всё поменялось за 20 лет. 90-е годы, начало 90-х годов, банкрот вал колхозмы ке дак, 125 адями сылэ вал биржаын. Туннэ одӥг адями но ӧвӧл, куинь ар вообще ӧвӧл биржаын. Благоустроиться кароно ке, тулыс вуэ ке благоустройство, милям ӧвӧл калыкъёсмы. Ветлӥськом, бызьылӥськом. Туэ Россиысь 700 сюрс дышетскисьёслы берпуметӥ гырлы куара чузъяськиз. Кузебай Герд нимо гимназия но туннэ келя бадӟым улонэ аслэсьтыз 47 выпускникъёссэ. Мар витё улонлэсь удмурт егитъёс, тодӥз Вероника Ваулина. Та яркыт но вунонтэм нуналэ галстукен но костюмен Кузебай Герд нимо гимназиез йылпумъясь Лев Матвеев но. Вӧзаз анай-атаез галстуксэ тупато, лента быртто. Лев пизэс бадӟым улонэ келялозы. Шумпото, пизы ӟеч йылпумъя гимназиез, но сюлмасько, кыӵе азьланяз сюрес быръёз пизы. Синкылиос но потозы кадь потэ, малпасько, кошке бадӟым сюрес вылэ. Татын со син азьын вал ваньмыз интыяз. Самой кышкытэз, дыр, ныл шедьтӥз ке, вот соку ни самой кышкытэз дышетсконэз ышоз. Соин вераськоды, медаз шедьтоз шуыса. Ну, ныл мед шедьтоз, ну, сыӵе муре медам пыр на ай, мед дышетскоз. Лев Матвеев котьку но кылзэ анай-атаезлэсь дэмланъёссэ, но таяз учыре валэктоназ шӧдӥськиз: пияш будӥз ини. Ма, куддыръя синмаськыны но можно, дыр, но яратон уз мешайты мыным дышетскыны но азьланяз сюресме герӟаны. Можно яратыса дышетскыны. Малпасько прокурор луыны. Отчы ик со та профессиен улонме связать-тыны, герӟаны. Прокурор со сыӵе престижной профессия али луэ. Мыным кельше кыӵе ке но ужъёсын вырыны, адямиосын вераны, вераськыны. Кузебай Герд нимо гимназиын туэ люкисько 47 пиналъёс. Соос понна берпуметӥзэ гырлы чузъяськиз. Вылазы берпуметӥзэ школа форма дӥсязы. Берпуметӥ урокын берпуметӥзэ парта сьӧрын пукизы. Гимназие дышетскисьёслы тодон-валан сётон сяна улонлы но дышетыны тыршиз. Милям пиналъёсмы мукетэсь, шуо дышетӥсьёс. Соослэн сюлэмзы усьтэмынгес кадь мыным потэ. Небытэсь соос и туж ярато асьсэ элькунзэс, асьсэ школазэс. Вот со всё-таки, наверное, удмурт кыл дышетэм, котькин нылпи сое дышетэ школаын, со тоже юрттэ и сыӵе аспӧртэмлыко шӧм сётэ дышетскисьёслы. Огромное спасибо вам за вашу искренность, доброту и заботу. Туннэ гимназилэн гырлы шуккон ужрадаз чузъяськизы трос тау кылъёс, нырысь ик дышетӥсьёслы. Нош азьпалан ганяк кариськыны дыр ӧвӧл. Вуоно арняе ини огъякун экзаменъёс кутскозы. Нырысетӥ экзамен 25-тӥ куартолэзе ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешысь депутатъёс чиновникъёслы кыл кутэт чаклазы. Соос 20 сюрс манет асьсэлэн кисыысьтызы тыроно луозы, депутатъёслэн юанъёссылы, запросъёссылы валэктонъёс дыраз ӧз сётэ ке. Уго ӵемысь депутатъёс югдурез тупатыны уг быгато, юанъёслы валэктонъёс ӧвӧлысь. «О статусе депутата» катэ воштонъёсты дасяны юрттӥзы филологи ӧрысь экспертъёс. Соос рос-прос валэктон сётыны юрттӥзы: депутат, запрос кылсочетанилы. Емышсы ужкагаз туж чебер пӧрмиз. Депутатъёс азьланяз но филологъёсты ужазы кыскыны малпало. Карсьӧр поездъёслэсь ветлон дырзэс сак чакланы куро. Удмуртиын та вакыт чугун сюресъёсты выльдон ужъёс мыно. Куд-ог рейсъёс агватлыклы пытсамын луозы. Лудӟа — Юськи чугун сюрестӥ карсьӧр поездъёс ветло, но тупатъян-выльдон ужъёс мынэмен арнялы кык пол со пытсаське. Берлозэ таӵе огъя тупатъян ужъёс 15 ар талэсь азьло ортчизы. Та дыр куспын вуз нуллӥсь составъёс шӧдскымон йылӥзы, со шӧдӥськытэк уг кыльы сюреслэн ӟечлыкез вылын. Деревянный шпалалэн срокез быриз ни, сисьмыны кутскемын. Поном железобетонный шпал, соиз кемагес но ужа и надёжныйгес но, шуом. Безопасность движения надёжныйгес луоз. Шпалаосты вошъям бере басьтӥськозы рельсаос борды. 25 метрем рельсаосты 800 метремъёсызлы выльдозы. Озьы поезд питранъёслэн шуккиськемзы шергес но лябгес кылӥськоз. Сое одно ик шӧдозы но дунъялозы мынӥсь-ветлӥсьёс. Соос валалозы, стыкъёс ӧжытгес луозы. Поезд небытгес мыноз и время но Агрызысь Ижевске сэрытгес вуоз. Время ӧжытгес быроз. Сюрес лэсьтон ужъёс арняяз кык пол мыно: вордӥськонъёсы но покчи арняосы. Со нуналъёсы чугун сюрес пытсамын. Мынӥсь-ветлӥсьёслы дэмламын кар сьӧры автобусэн потаны. Приняли решение запустить дополнительные автобусные рейсы. Они начинаются от автостанции, от южной автостанции, с заходом дополнительные рейсы на железнодорожный вокзал и до Агрыза. Ну, с Агрыза, соответственно, в обратном порядке. Единственное, конечно, есть нюансы, всё-таки железная дорога работает с региональными льготниками, с федеральными льготниками, то, что у автобусников нет. Тупатъян ужъёс йылпумъяськозы 1-тӥ инвожоозь, чугун сюреслэн гужем графикъя ужаны выжытозяз. Оглом элькунын 50 иськем чугун сюресъёсты выльдозы. Александр Бекузин, Елена Лебедева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куинь колониос устоез ним понна нюръяськизы. Вожвылъяськон тракторъёс пӧлын радъямын вал. Устоосыз аспӧртэм кузьым басьтӥзы, чыжы-выжыосынызы ватсаса пумиськон. Вожвылъяськонэ укмыс мурт пыриське, куронъёс легковой машинаен ветлӥсьёслы кадь. Но вожвылъяськисьёс сое трактор руль сьӧрын пӧрмытыны кулэ. Эшшо ке туж ӧжыт дыр, 10 минут гинэ сётэмын. Ӧнерчиос валэкто: ӵошатсконэ азьвыл пыриськемъёс та куронъёсты 5 минут ӵоже ортчо вал. Туэ тужгес ичи дыр, 9 минут но 1 секунд луиз. Зарни медаль Дмитрий Барышников басьтӥз. Со ньыль ар ортчыса пытсэт сьӧрысь потоз. Малпа шаерысь кыӵе ке гуртэ улыны интыяськыны, тракторен ужаны. Колониын арлы быдэ 25 трактористъёсты дышето, бусы ужен тодмато татын ик. Соин пытсэт сьӧрысь потэм бере выль улон сюрес лёгыны луонлыкъёс вань. Туннэ студент отрядъёслэн целиназы усьтӥськиз. Туэ та ужрадлэн пичи юбилеез, целиналы 15 ар. Усьтон ужрадзэс егитъёс Вормон нуналлэн 70 ар тырмонэзлы сӥзизы. Нош арня ортчыса ини Удмуртиысь студентъёс Россиысь пӧртэм каръёсы ужаны кошкозы. Проводникъёс асьмелэн ужалозы быдэс Россия кузя, кин Костромаын, кин Мускоын, кин Петербургын, пӧртэм Архангельскын, Мурманскын вань. Нош вожатыйёс луозы Удмуртиын вань лагерьёсын, но эшшо лэсьтоно всероссийский отряд, кудӥз ужалоз «Орлёнокын» но шуныт палъёсын. Нош лэсьтӥськисьёслэн отрядъёсысьтызы егитъёс Ямалын но Екатеринбургын ужалозы. Туэ та отряд нырысьсэ пыриськоз Байконур ортчись лэсьтӥськон ужъёсы но. Целинае пыриськись студентъёслы та амал дуннеен тодматскон но выль эшъёс шедьтон сяна, ӟеч уждун басьтыны луонлык но. Туэ целинаен Удмуртиысь сюрслэсь трос егитъёс ужалозы. 17-тӥ даурысь кубо но 19-тӥ дауре киын суредам ёрос карта. Соосты утё Сюмси ёросысь Васькино школаысь музейын. Фондъёсты эшшо но узырмытон понна гужемзэ дышетскисьёс бадӟым экспедицие потыны дасясько. Первое, что бросить в глаза, это вот, видите, вот цифры. 1880-й год. То есть уже конкретно автор даже указал дату изготовления. Озьы ик адӟыны луэ пу арбериысь семьяысь семьяе выжись пусэз, тамгаез. Вашкала даурысь черсон — та музейлэн данъяськымон экспонатэз. Сюмси ёросысь Васькино школаын музейен кивалтӥсь Алексей Пасынков шуэ, черсонэз йӧскалык музейлэн куремез но вань. Но дышетӥсь пумит луиз: музейысь экспонатъёс но соослэн историзы пиналъёслы тодон-валан сётыны юрттэ. Эшшо ке та черсонэз пиналъёс асьсэос экспедициосы потаса шедьтӥзы. Васькино школаысь музейын 500-лэсь трос вашкала арбериос, нош 90-тӥ аръёсы самовар но утюг сяна раритетсэ адӟыны уг луы вал. 15 ар талэсь азьло Алексей Пасынков пиналъёсын ӵош музейлэн узырлыкез борды басьтӥськизы. Мы стали ходить в походы, притом в походы не просто спортивные там или самодеятельные, а краеведческие походы. И во времена вот этих вот, ну, назовём их так, экспедиций, мы у местного населения, значит, не только проводили расспросы, но и с их разрешения обследовали старые дома заброшенные. И поэтому две трети вот экспозиций, которые здесь есть, это у нас добытые нами. Музей дышетскон нуналъёсы ворсамын уг луы, татын ортчо шаертодонъя урокъёс. Здесь имеются названия населённых пунктов, которые сейчас совершенно уже нет. Эшшо одӥгез тунсыко экспонат — 19-тӥ даурысь Сюмси ёрослэн картаез. Со киын быдэстэмын. Туннэ пиналъёс шаертодонъя урокын карта вылэ гожъямъёсты тодэ ваё. Музей школалэн гинэ данлыкез ӧвӧл, быдэс гуртлэн но. Музей пиналъёслы сётэ вашкала улэм, кызьы калык улӥзы, соос сое тодо. Пиналъёс отчы интересно соослы, отысь котьмае но учкыны но тодманы. Васькино гуртысь пиналъёслы та люкам тодонъёссы туж кулэ луозы. Та гужеме соос Ярын радъяськись элькун экспедицие потозы. Юлия Александрова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэкто шутэтскон нуналъёс. Тросэз улӥсьёс сад-бакчаосазы кошкозы, тэле потозы. Чаклаське лемтэйёслэсь, куро ӧнерчиос. Ортчем арня ӵоже гинэ лабораторие 1000-лэсь ятыр вир сюпсисьёсты вуттӥзы. Оглом сезон кутскем дырысен 3000-лэсь ятыр вазиськемъёс ни. Лабораторие вуттэм лемтэйёс пӧлысь 44 процентэз боррелиоз, висён нулло, 13 процент котырез энцефалит. Та черъёсты сяна лемтэй паланы быгатэ на анаплазмоз но эрлихиоз висёнъёсты. Соин бордысьтыды лемтэез шедьтӥды ке, одно нуоно лабораторие. Нош кӧснуналэ Горький садын котькуд мылкыд карись мурт ВИЧ-лы эскериськыны быгатоз. Отын ужалозы СПИД-эн нюръяськонъя элькун центрысь ӧнерчиос. Озьы ик карын улӥсьёслы но куное вуэмъёслы висён сярысь верась флаеръёсты но брошюркаосты дэмлалозы. Акци лымшорысен кутскоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.